Selâm aleyküm, Meryem hartana! Nasılsıñız? Elhamdülilâ, yahşımız. Eñ birinciden özüñizniñ soyadıñıznı, qaçıncı yıl doğdıñız dep başlañız aytmağa. Men Madakil Meryem Server qızı, 51 senesi Uzbekistana doğdım. Anam, babam Aluşta rayonlı, Qaysı Böyük köyünden? Lambat köyünden. Ekisi de rahmetli oldı. Nasıl bir horanta ediñiz? Balaban bir horantada doğuldım. Beş tane balamız, anamın, babamın. Ne yer? Epimiz oquduq, bitirdik, epimiz institut bitirdik. Eñ ne soyu men bitirdim meduçilişçe, akuşer fakultetini. 15 yıl Uzbekistana işledim, 12 yıl da mında işledim, oturğan yerimize, Azova. Mına eski halqımızıñ folklordan türküler ya da ikmetli sözler, bir şeyler bizge aytarsıñızmı, bilesiñizmi bir şeyler? Anañızdan, babañızdan qalğan bir şeyçikler Size aqlıñızda bir olsa. bir neler söyleyim, ata sözlerini bilem işte, olardan işitkenlermi. Mollanıñ aytqanını yap da, yapqanını yapma, degen bir danesi. Ekincisi, ceheynemden cehenneme kitken adam yoldaş özüne arar. Dinsiz, dinsiz adamlar, dinsiz adam, adamlar aqqından yımansız gelir. Babanıñ duvası peyğamber duvasıdır. Yuvaş atnıñ tepmesi qattı olur. Çoq laf eşege yük. İt itke, bit bitke, bit ta huryığına. Çoq gülmek yüregi qarartır. Bir bir dilin qaravullısı 32 dene tiştir. Qazaqtan dostun olsa, arqanda baltan olsun. Alla razı olsun, yeter, sağ oluñız, Meryem qartana.